E zaangfahnak tein tuzing ah kan dihlak tein i ruahṭi hna usih ti ka duhmi kan thawngṭha cu thlacamnak inn ti a si lai. Tuzing ah kan dihlak tein i ruahṭi hna usih ti ka duhmi kan i hrawmṭi dingmi kan thawngṭha tlangtar cu thlacamnak inn ti a si lai. Mathai 21 13 van kau ta hna usih law Mathai del 20 le del 1 Mathai del 20 le del 1 cang 13nak. Annih cu Cathiang chungah Pathian nih ka inn cu thlacamnak inn a si lai a ti tiah aa ṭial. Sihmanhsehlaw nannih nih cun mifir khua nan ser cang tiah a ti. Cathiang chungah Pathian nih ka inn cu thlacamnak inn a si lai a ti tiah aa ṭial. Kan Bawipa le kan Khamhtu Jesuh Khrih nih ka inn cu thlacamnak inn a si lai tiah a ti lio ah khan cu lio caan ah cun mit in hmuhmi hmuh khawhmi le kut in tongh khawhmi le mu minung nih va luh khawhmi inn kha a chim duhmi si ko mu. Hika ah hin ti kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih nih ka inn cu thlacamnak inn a si lai a ti lio ah khan cu lio caan ah cun mit in hmuh khawhmi le kut in tongh khawhmi le va luh khawhmi inn kha a chim duhmi si ko. Khattelei kan chim si ahcun mu thing maw lung maw tlakrawh in sakmi inn kha a chim duhmi si ko. Kha lio ah khan cun mu ka inn cu thlacamnak inn a si lai tiah a timi a inn kha kha lio ah khan cun ki thing le lung maw tlakrawh maw sakmi inn kha a rak chim duhmi kha si ko. Nain dawtmi hna cu inn cu sau a khan lo. Cu inn cu sau a khan lo. A hnu ah cun a rawk. Lung in sakmi le thing in sakmi le tlakrawh in sakmi cu sau a khan lo i a hnu ah cun a rawk. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih a thih hnu le a thawh ṭhan hnu ah cun kanmah tu hi a inn ah a kan ser cang. Hallelujah! Jesuh Khrih a thih hnu le a thawh ṭhan hnu ah cun minung sakmi tlakrawh le thing le lung in sakmi inn kha ki inn a si tiah a ti ti lo i Jesuh Khrih a thih hnu le a thawh ṭhan hnu ahcun kanmah tu hi Pathian biakinn nan si tiah a kan ti i kanmah tu hi a inn ah a kan ser cang. Cucaah cun tuzing ah nei hngalh ding ka duhmi cu Pathian inn ka si timi kha i hngalh hna usih ti kha Jesuh min hngalhter kan duhmi hna cu si. Mu a thi i a thawh ṭhan tikah cun Pathian inn ah kan cang bak. Mu Pathian inn ah kan cang, a inn ah a kan ser. Cucu khoika dah kan hmuh? Korin cakuat pakhatnak dal thum van kau ta usih law. Korin cakuat pakhatnak dal thum caang 16. Korin cakuat pakhatnak dal thum caang 16. Pathian biakinn nan si kha nan hngalh i Pathian thlarau nan chung i a um zong kha nan hngal ti. Korin cakuat pakhatnak dal thum caang 16 ah zeitin ti? Pathian biakinn nan si kha nan hngalh i Pathian thlarau nan chung i a um zong kha nan hngal tiah ti. Cu hnu ah cun Korin cakuat pakhatnak ṭhiamṭhiam dal ruk caang 19 kha ka van rel lai. Korin cakuat pakhatnak dal ruk caang 19 kha ka van rel lai. Nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si kha nan hngal lo maw? Cu Thlarau cu nan chungah ummi Pathian nih an pekmi hna a si kha nan hngal lo maw? Nannih cu nanmah ta nan si lo, Pathian ta nan si. Hika ah Korin cakuat pakhatnak dal thum caang 16 ah a timi cu Pathian biakinn nan si tiah ti. Nannih cu Pathian biakinn nan si tiah ti. Mu hika ah hin a ti rihmi cu Korin cakuat pakhatnak dal ruk caang 19 a timi cu nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si tiah ti. Nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si tiah ti. Ka Bawipa nih hin dawtmi hna nihin ah cun Jesuh Khrih a thih hnu a thawh ṭhan hnu ah cun minung sakmi kha a inn ah a ser ti lo i nangmah le keimah hi a inn ah a kan ser cang. Pathian biakinn kan si, Thiang Thlarau biakinn kan si timi te kha tuzing ah hin a pakhatnak ah hngalhter kan duhmi hna cu si. Hebrew dal thum caang ruk zong kha van kau ta usih law. Hebru dal thum caang ruk. Sihmanhsehlaw Khrih zumh awk tlak a sining cu Pathian inn a zohkhenhtu fapa ning in a si. Cu inn cu kanmah hi kan si i cu kan simi cu kan i ruahchanmi kha fekte le ṭih lo tein kan i tlaih peng lawngah kan si zungzal lai. Hika zongah hin Hebrew dal thum cang 16nak ah timi cu sihmanhsehlaw Khrih zumh awk tlak a sining cu a ti. Pathian inn a zohkhenhtu fapa ning a si. Cu inn cu kanmah hi kan si. Pathian biakinn cu kanmah hi kan si ti Hebrew dal thum cang 16nak zongah kanmah hi a inn cu kan si tiah ti. Dawtmi hna, Baibal nih Pathian biakinn nan si tiah a kan ti. Pathian inn kan si cucu na hngal maw? Cucaah dawtmi hna, Pathian biakinn kan si bantukin zei bantuk Pathian inn dah kan si timi kha si rih. Pathian inn nan si tiah a kan ti tikah hin a si ahcun zei bantuk inn dah kan si? Zei bantuk Pathian biakinn dah kan si? Thlacamnak. Thlacamnak inn kan si. Cucaah Pathian inn kan si bantukin zei bantuk Pathian inn dah kan si? Thlacamnak inn kan si. Cucaah cun van ka zul ta kan nih cu Pathian biakinn kan si. Kei cu Pathian sakmi inn ka si. Kei cu Pathian sakmi inn ka si. A si, dawtmi hna, na hrin ṭhan taktak ahcun Jesuh Khrih sinah na nun nei pek ko ahcun Pathian inn na si bak. Tuzing an ralṭha tein Pathian inn ka si bak. Pathian inn ka si bak. Zei ruangah na hrin ṭhan taktak ko ahcun Jesuh Khrih sinah na nunnak hi nei pek chanh taktak ko ahcun Pathian nih inn ah an ser. Pathian inn na si. Cucaah cun ralṭha tein na chim a haumi cu Pathian inn ka si. Ka lungthin cu thlacamnak khaan a si. Pathian biakinn ka si. Keimah cu Pathian biakinn ka si. Ka lungthin cu thlacamnak khaan a si timi te kha kan dihlak tein chimṭi tuah hna usih. Kan chimh tikah kanmah le kanmah zong hmailei ah kan i fiang la kan sining kha mu kha rak ka zul ta u. Pathian biakinn ka si. Pathian biakinn ka si. Thlacamnak inn ka si. Ka lungthin cu thlacamnak khaan a si. Ka lungthin cu thlacamnak khaan a si. Ka lungthin cu thlacamnak khaan a si. Thlacamnak inn ka si. Pathian biakinn ka si. Ka dawtmi hna, tuzing ah thlacamnak inn na si. Pathian biakinn na si ka ti ruangah khin biakinn kal kha na daithlang kho hlei lo. Micheu cu kanmah pei a inn kan si cu. Kanmah hi pei thlacamnak inn kan si cang cu. Cucaah cun biakinn kal zong hau ti lo. An ti a si lo. Khakha cu a si lo. Pathian inn na si zongah nangmah kha thlacamnak inn, na thinlung kha thlacamnak khan a si zongah hawi sinah hawi he hmunkhat tein Khrih ah na unau he hmunkhat te ah Khrihfabu ah si ko seh, hmunkhat khat zong ah si ko seh, Bawipa thangṭhat ding kha kan thlah dawh hlei ding si lo. Pathian inn na si ruangah khan mu Bawipa sin i Khrih ah u le nau he Bawipa thangṭhat ṭi ding kha nan thlah dawh hlei ding si lo. Minung tampi cu makha a thlah dawhmi kan um cu. Ah, kanmah pe inn kan si cang cu biakinn kal cu hauh ti ṭung lo an ti. Nain dawtmi hna, Baibal nih pei hawi he hmunkhat te Bawipa thangṭhat ding kha i forh chin u ti le cu thlah dawrh ding si hlei lo timi kha Hebrew chungah kan hmuhmi cu si i Hebrew dal hra cang 20 le cang nga kha van kau ta hmanh u si. Hebrew dal hra cang 20 le cang nga Hebrew dal hra Caang 25. Pakhat le pakhat hmunkhat i i pumh lengmang kha ngol hlah u sih. A cheu nih cun ngol hmanh hna sehlaw kannih cu i forh chin u sih. Zeicahtiah Bawipa ni cu a nai deuh chin lengmang ti kha kan hngalh caah i forh chin lengmang ko u sih ti. Hika hin Hebrew dal hra caang 20 le cang ah zeitin ti pakhat le pakhat hmunkhat i i pumh lengmang kha zeitin ti ngol hlah u sih. Pakhat le pakhat hmunkhat ah i pumh lengmang kha ngol hlah usih. A cheu nih ngol hmanh hna sehlaw kannih cu i forh chin hna usih. Zeicahtiah Bawipa ni cu a nai deuh chin lengmang ti kha kan hngalh caah i forh chin lengmang ko usih tiah a ti. Cucaah cun dawtmi hna, Pathian inn na si caah khan pumhnak kha na daithlat awk a si tinak kha a si hrimhrim lo. Khrih ah u le nau hna cu nihin ah kan i pumh bantuk te hin tuzing ah hmun khat te i kan i pumh i Bawipa kan thangṭhat ṭi bantuk te hin a taktak le ngaingai ti ahcun Bawipa a thangṭhat ṭi peng ding kan si. Bawipa a thangṭhat ṭi peng ding kan si. Zeicahtiah Hebrew dal hra caang 20 le caang nganak ah pakhat le pakhat hmunkhat i i pumh lengmang kha ngol hlah usih. A cheu nih ngol hmanh hna sehlaw kannih cu i forh chin hna usih tiah ralrinnak fak piin a kan pek caah khan Pathian inn kan si ruangah khan mu Pathian biakinn rat zong kha daithlanh hlei hna hlah usih. Hmunkhat i i pumh zong kha daithlang hlei hna hlah usih ti kha Jesuh nih sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah cun tuzing ah hin a pakhatnak ah nan thinlung chungah nan nunnak ah mu nan i fian ding ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian fale hna thlacamnak in ka si timi hngalhthiamnak hi na nunnak ah na chungah na nunter bak a hau. Pathian biakinn ka si, thlacamnak inn ka si timi hi na thinlung chungah na nunter bak a hau. Na nunnak ah na nunter hrimhrim a hau. Minung tampi hi kan hngal lo. Pathian inn ka si, thlacamnak inn ka si timi hi hngalhthiamnak kan nei lo. A taktak ahcun Pathian biakinn ka si, thlacamnak inn ka si timi hi dawtmi hna ngaihthiam hram khi hngalhthiam hram nei thok tikah cun mu Pathian inn ka si, Pathian biakinn ka si timi hngalhthiam hram nei thok ahcun rawl na chumh pah bu zong thla na cam kho la. Nei kholh pah bu zong thla na cam kho la. Biakinn lawng lawng hi thlacamnak hmun a si lo timi nei fiang tuk lai. Keimah hi thlacamnak inn ka si, Pathian biakinn ka si timi hi na nunnak ah fiannak hngalhthiamnak na ngeih ahcun nei kholh pah bu zong thla na cam lai. Hi ka biakinn lawng ah thla a cammi na si ti lai lo. A zungzal in thla cammi na si kho cang lai. Na van thawh zongah khin thla na cam kho lai. Motor nei mongh pah zongah, motor nei cip pah bu zongah, rian na ṭuan pah bu zongah, zei ruangah na thinlung kha thlacamnak khaan a si timi na fian tuk tikah cun na hngalhthiam tuk ahcun na thinlung thla na cam cang lai cu na hmurka na chuah lo hmanh ah khan ti mi he bia nei ruah pah zong thla na cam kho cang lai. Atu zong hi kan chim hna la mu. Ka ka in thawngṭha kan chimh hna hi aw. Ka thinlung cu tu Pathian bawmh ka hal ko cu. Hiti at the same time bak ah mu hi a caan bak a caan bak ah hin namai thawngṭha ka chim hi mu mah thawngṭha ka chim pah buin atu cu ka thinlung nih Bawipa bawmh hal peng ko cu ka pa nangmah nih hong ka hmang law ka hmurka hi nangmah hmurka bantuk van hmang law a ngaitu hna thinlung ah hin na bia hi thluachuah ko timi kha atu hi he tiah ka thinlung nih cu makha Bawipa he te nawlnak a tuah ko cu kha cucaah cun dawtmi hna thlacamnak inn ka si ka thinlung hi thlacamnak khan a si timi hngalhfiannak taktak na chungah na nunter ahcun mu na nun hi ai dang hrimhrim lai. Zei na tuah pah bu zongah thla na cam lai. Zei na tuah pah bu zongah thla na cam lai. Oh, biakinn lawng bak ah thlacam nak a si ṭung lo. Biakinn lawng hi thlacamnak si ṭung lo. Hi ka zongah thla ka cam kho cu teh ka kal pah bu zongah thla ka cam kho timi ka nei fiang lai. Ka chim duhmi nan fiang ko lo maw? A cheu cu biakinn lawng ah hin thlacam ah kan ruah le rian kan ṭuannak thla kan cam ti lo cu aw. Biakinn ah le zungzal kan um ṭung lo cu aw. Biakinn ah le zungzal kan um ṭung lo. Biakinn lawng thlacam ah na ruah ahcun zarhkhat voikhat thla na cam ko lai cu. Biakinn na rat lawng thla cammi na si ahcun kha biakinn na um lo poh thla na cam ti lai lo cu. Mah ca cun Pathian biakinn ka si, thlacamnak inn ka si timi na chungah hngalhfiannak na ngeih ahcun biakinn na phak lawngah si loin biakinn mu na um lo lio rian na ṭuan lio zongah khan kha rian na ṭuannak hmun ah khan thla a cammi na si lai. Nei chawh pah zong thla na cam kho timi kha rawl na chumh pah bu zongah nei kholh pah bu zongah dawr na kal pah bu zongah mu thla a cam khomi na si ko timi kha te tuzing ah hin thazaang pek kan duh hna kan chim ta hna la mu. Nizan ti ni kha pastor nu nih khan leng ah kan chuak hna lai tiah a ka ti. Dawr kal an kan sawm kan nupa in khan a nau nu he khin le mah kha minung pali kan si le motor kha kan don hna. Kan nih kha kan ra le a inn khan kan don hna le a telephone le a tidur te kha a van i put le an ṭhu an ṭhut ba ah khan thawh hna khan ai Korea holh phun ka theih ma cu cu zeihme si awk kan pi holh fun lo ka ti. Hnu lei ka van i har a nau le holh fun lo zeihme si ka ti le kha ani leng kan chuah ding si cah khan phone bak hin a awk thla thla a cammi kha a aw in ei tun thla thla a cammi kha pastor nu nih khan a aw in ei tun telephone kha telephone khan ai tun ai tun ai tun lama kha a van a van chuah cu vai thla thla kha a cammi kha a aw ai tunmi kha ti a chuah ko cu. Kan kal chung vialte cu a telephone khan thang taktak khan thla a cammi kha a chuah le a zulh pah a thla a cammi cu a telephone a chuah pin ah amah nih khin a zulh pah rih. Kei chim duhmi cu ti aw kha ai fiang tuk cu thlacamnak inn ka si, Pathian biakinn ka si timi ai fian tuk caah khan hi ka tlang i thlacamnak inn i mu a um lawngah thla cam lo, dawr kal pah zongah motor chung zongah thla cam timi te kha kan chimh duhmi hna cu si. Cucaah cun Pathian inn ka si timi hngalhfiannak na ngeih ahcun rian na ṭuan pah bu zongah thla na cam ko lai. Zeicahtiah dawtmi hna, a taktak le a ngaingai ti cun Pathian nih kan i pehtlaihnak cu kan lungthin ah pei si cu. Pathian nih kan i pehtlaihnak cu kan lungthin ah pei si cu. Kan lungthin cu pei pehtlaihnak hmun cu si ko cu. Pathian nih kan i pehtlaihnak hmun cu hi kan lungthin ah hin pei a si cu. Cucaah cun kan thinlung hi Pathian nih kan i pehtlaihnak hmun zong a si i thlacamnak hmun zong a si timi ka van chim ka duh. Cucaah dawtmi hna, thlacamnak inn na si bantukin cu dirhmun ah cun zeidah na rian a si timi kha pahnihnak ah kan dihlak ten ruat ṭi hna usih. Mu kha na mit ku maw? Ku lo kai lawm. Thlacamnak inn kan si ka ti bantuk khan rian kan nei cang. Rian kan nei cang. Mu kha thlacamnak inn kan si ka ti bantuk in khan dawtmi hna, cu dirhmun ah cun zeidah kan rian a si? Thlacamnak inn na sinak na dirhmun ah zeidah na rian a si? Kha Lily, rian na ṭuannak hin zeidah na si? Atu na dirhmun khi zeidah a si? Ha? Sales. A si cun mah na dirhmun ah khin zei khi dah na rian si? Mi chawnh. Cucu na rian si ko lo maw? Mah ruang na chawn peng hna hi ti. Kha a rian ṭuannak khan a dirhmun cu sales i he tiah mi chawnh kha si. La a si bak ai chawn peng mu a rian khi a ṭuanmi nak hmanh khin phone ai chawnh i meeting a tuahmi khi a tam deuh. Kha nang zong zeidah ka chim duh? Pathian inn na si ka ti cang. Mah Pathian inn na si na dirhmun ah na rian kha zeidah a si timi kha biapi tuk. Pathian inn ka si ti hngalh lawng a za lo hi aw. Pathian inn ka si, ka thinlung hi thlacamnak khan a si ti hngalh tiang lawng khi a za lo. Na rian zeidah a si timi kha a biapi tukmi cu si. Pathian inn kan si, cu kan dirhmun cu zeidah kan rian a si ti si ahcun a pakhatnak le a biapi bikmi ahcun Pathian sinah thangṭhatnak le lawmhnak le raithawinak kha zungzal in kan pek awk a si. Pathian biakinn na si i cu Pathian biakinn na sinak ah na dirhmun na rian kan chim lai mu. Ka Lily cu a dirhmun ka sel si ti. A rian cu mi chawnh si. Nang zong tu zing ah Pathian biakinn na si i cu na dirhmun ah na rian cu zeidah a si ti si ahcun nifatin te Bawipa thangṭhatnak pek, Bawipa kha lawmhnak he raithawinak a sinah pek zungzal kha na rian a si ve ti kha chim ka duh. Kha a si cun bia kan hal hna lai. Pathian biakinn kan sinak ah kan dirhmun cu zeidah kan rian a si? Pakhatnak ah zeidah a si? Pathian cun teh lawmh cun teh raithawinak pe ka Pathian biakinn na si bantukin cu na dirhmun ahcun zeidah na rian a si ti si ahcun a pakhatnak le a biapi bik ahcun Pathian sinah thangṭhatnak le lawmhnak raithawinak zungzal in kan pek awk a si mu. Hebrew dal 13 cang 15 van kau sih. Hebrew dal 13 cang 15 Hebrew dal 13 cang 15. Hi thawngṭha hi dawtmi hna Thiang Thlarau bawmh hal na ngeih pan Thiang Thlarau bawmh hal mu a biapi tukmi si caah hin na thinlung tein Thiang Thlarau bawmh hal. Hebrew dal 13 cang 15 ka rel lai. Cucaah Pathian cu thangṭhat zungzal ko u sih. Cu thangṭhatnak cu Jesuh min kan ka in kan phuan kha a si i cucu Jesuh thawngin Pathian sinah kan i pekchanhmi kan raithawinak a si ti. Hebrew dal 13 cang 15 nak ah cucaah Pathian cu zungzal in thangṭhat ko usih ti. Pathian biakinn kan si caah hin zungzal in Bawipa cu thangṭhat ko usih ti. Amen. Pathian biakinn kan si caah zungzal in Bawipa cu thangṭhat ko usih. Cu thangṭhatnak cu ti Jesuh min kan ka in a ti. Jesuh min kan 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 phuan kha a si i cucu Jesuh thawng in Pathian sinah kan i pekchanhmi raithawinak cu a si tiah a ti. Dawtmi hna, Pathian inn cu zeidah ah an rak hman tawn ti si ahcun Pathian biaknak le raithawinak a rak si bantukin dawtmi hna kannih cu Jesuh Khrih a thih hnu le thawh ṭhan cu kanmah kha biakinn kan si cang cu mu. Kha a hlan ah Pathian biakinn ah zeidah an rak tuah tawn? Zeidah an rak tuah tawn? Zeidah an rak tuah tawn? Thil zur si loin rai an thawi. Kha Pathian biak cu Pathian biaknak le Pathian thangṭhatnak le raithawinak kha mu mah ca khan rak hman a si. Mu asinain atu cu kanmah kha a inn kan si cang. Mu kanmah kha a inn kan si cang caah khan zeidah a zungzal in a um ve awk a si ti si ahcun thangṭhatnak kha zungzal in Bawipa kha kan pek awk a si ve. Cu hnu ahcun mu lawmhnak raithawinak kha zungzal in kan pek awk a si. Bawipa na ka tlenh cah kai lawm tuk, na ka khamh cah kai lawm tuk. Na ka hruainak cu kai lawm tuk. Nihin hi dirhmun ka phak khawhmi na vel thawng in a si. Bawipa kai lawm tuk tin nifatin te ka lawmhnak raithawinak Pathian sinah pe zungzal dingmi kan si. Amen. Kan ṭhut khawh man Bawipa kai lawm tuk. Kan dir khawh man ah Bawipa kai lawm tuk. Bawipa nangmah thawng lawng ten a si. Bawipa Jesuh nangmah thawng lawng ten a si. Bawipa kai lawm tuk timi lawmhnak raithawinak kha nifatin te a pe peng dingmi kan si. Dawtmi hna ni nah cun saram raithawinak kha Bawipa nih a kan hal ti lo. Lawmhnak raithawinak tu kha tuah cang hna usih. Bawipa kan i lawm tuk. Mu a taktak ahcun ti luan ciami caan cu kan pu hi a hmang tuk ti lo cu. A luan ciami caan ahcun ti amah hin van chuak la le a van dir la cu a van dir la le nihin cu vai tukawng khi caw tum pakhat in Bawipa raithawinak ka pe la ti caw tum pakhat in raithawinak ka pe la ti le khoika thla cawk hnga ka ti mei hi nihin hi pum dih hin maw caw hi cawk timh hnga ka ti a rong cu saram tete an hei um pah cu mu le a chim lio khan caw tum pakhat in khan Bawipa sinah raithawinak ka pe la ti cu aw le aw van ti le a van ti le cangka bakin ku vai hla kha thang taktak van sa ko a van sa kan lau dih ma khan a hei thawh mi cu ma kha ma hla fung khat kha cawtum pakhat hi tah chun hla fung khat Bawipa thangṭhatnak hla a sakmi kha cawtum pakhat he ta chun kha cawtum pakhat rai ka thawi cang ka ti le kal diam le ṭhu ko ha ka rak phak ka ti cu kai fiang lo ziah hme cawtum cu rai thawi ṭung lo hme cawtum cu a pek ṭung lo hme hla hme sak ko kha ka ti mu e a hnu ah khan ti an nih nih cun ti ka dawtmi hna nihin ah cun ti saram raithawinak kha Pathian nih a kan halmi kan si ti lo. Nihin ah hin dawtmi hna thangṭhat hla saknak in Pathian raithawinak pek khawh si. Amen. Lawmhnak chimnak Pathian raithawinak pek khawh si. Cucaah cun lawmhnak raithawinak ka van tinak kha si. Mu saram raithawinak ka ti lo. Lawmhnak raithawinak a pe zungzal dingmi kan si. A zungzal in lawmhnak kha Bawipa sinah kan chim zungzal awk a si i Pathian sinah kan thangṭhatnak kha kan pek peng awk a si timi kha chim ka duhmi cu si. Kan hmurka hrimhrim cu cu kan tuah awk si fawn. Zeitin ti ka hin cu thangṭhatnak cu Jesuh min kan ka in kan phuan a ti cu. Cu thangṭhatnak cu Jesuh min kan ka in kan phuan kha a si i Jesuh thawng Pathian sinah kan pekchanhmi raithawinak a si ti kan hmurka hrimhrim hin Bawipa hi a thangṭhat dingmi Bawipa thangṭhatnak hla a sa dingmi mu kan kut zong in siseh kan zeizong te in Bawipa hi thangṭhatnak a pe dingmi hrim. hrimhrim kan si timi kha tuzing ah kan i hngalh ding hi a biapi tuk hringhran dawtmi hna. Khi cheukhat cu ti biakinn an rat lawngah hin Bawipa an thangṭhat cu. Biakinn an rat lawngah hin hla an sa cu inn ah an sa ti lo cu. Mu kha biakinn hal to na la kei cu biakinn ka rat lawng bang Khrihfa hlabui ka sa timi nan kut thlir to Pathian thangṭhatnak la lih lo tein kha sang deuh in pakhat pahnih pathum pali panga kai lawm tuk kai lawm tuk. Dawtmi hna, hi ka biakinn lawng ah hin Bawipa cu thangṭhatnak a pe dingmi kan si lo. Nangmah kha a inn na si cang cu, biakinn na si cang cu. Mah ca cun ti a zungzal in khin Bawipa thangṭhatnak a tuah dingmi khi kan si. Tuzing zong kha ti ka van thaw in ka thinlung kha hla ei za cu mu. A ka hruai zungzal vancung lungdaihnak ka khat ka tuahnak le kumnak Jesuh kut nih a ka hruai ko. A ka hruai ko, a ka hruai ko, amah kut in a ka hruai ko. Mu ka kha ka van sa chaw ka van sa ka hmai ka van piak ka van sa ah khan ka dawt nih khan anih nih khan hla ka sa ve la a rak ti le a ihnak khan cung khan a telephone in khan Google ah khan mirang hla thang taktak in Khrih vai Pathian hla a rak chuahmi kha amah khan a chuak lo bang do restroom ah a chuak hi aw. Zei ruang tlam ah tluk thang hi dah ka chuah hnawh hnga ka ti. Ka va kal cu ka va kal cu ani amah khan ah khan a rak chuak kho lo le keimah khan tu rak chuak le zei ruang thla si hnga tiah khan a ti le anu khan a van tuah ṭhan le amah khan ah khan a chuak kho ṭhan kha. Dawtmi hna, hi ka biakinn lawngah maw thangṭhatnak hla na sak lai? Nangmah te lawng na um zongah na sa lai lo maw? Biakinn na rak luh lawngah maw thla na cam lai? Biakinn na phak lawng maw thla na cam lai? Kha. Motor chung i na um pah zong thla na cam lai lo maw? Kha. Biakinn kan rat lawngah Pathian sinah maw lawmhnak kan chim lai? Dawtmi hna, hi cu a caan ahcun ti atu bantuk khan mi cheu cu biakinn lawng thla kan cam, kanmah pumpak te lawng kan um ti kan tuah ti lo. A cheu cu biakinn lawng thangṭhatnak hla kan sa, kanmah pumpak te lawng kan um ti ah khan mu hla kan sa ti lo. Na a zungzal in Bawipa kha kan thangṭhat peng awk a si. Zaangfahnak tein Timote cakuat pakhatnak dal hnih van kau ta hna usih. Timote cakuat pakhatnak dal hnih. Timote cakuat pakhatnak dal hnih caang riatnak ka rel lai mu. Pa paohpaoh nih hmunkip ah thlacam hna seh ti ka duh ti. Kha pa paohpaoh nih hmunkip ah thlacam hna seh ti ka duh. A caan ah cu kan pale nih hin ti nu thlacam hi nu rian ah an ruah tawn le ti nan Bible nih cun pa paohpaoh ti kha kan pale hna ṭha te ngai mu. Mei ṭha te va rel rih te u. Atu zing ka rel lawng man si lo. Va rel rih te u. Pa paohpaoh nih hmunkip ah thlacam hna seh ti ka duh. Pathian sinah i pe in thinhunnak zeihmanh um lo le bia-elnak zeihmanh um lo in a ti. Bia-elnak zeihmanh um lo in Pathian sinah cun an kut hler hna seh ti. Pathian sin an kha ka van rel rih ta lai mu. Pa paohpaoh nih hmunkip ah thla cam hna seh ti ka duh. Pathian sinah i pe in thinhunnak zeihmanh um lo le bia-elnak zeihmanh um loin Pathian sinah cun zeitin ti an kut hler hna seh ti kha pa bak nih ti ko hi mu. Pa paohpaoh nih thla cam hna seh law cu hnu ah cun Pathian sinah an kut hler hna seh ti. Asiahcun kan pa le bia kan hal tuah hna lai. Asiahcun Bawipa na thangṭhat tik ahhin na kut na hler bal maw? Ka hler bal lo timi te. Bawipa thangṭhatnak ka kut ka hler bal lo timi te. Nan um maw? Nan um maw? Eh, nan um lo ahcun eh u. Bawipa thangṭhatnak na kut na hler bal lo te ko. Kan upa pakhat kha kan pa pakhat kha Khrihfa upa a ṭuannak kum hra si cang le hi ka thlacamnak tlang a rak ra caw le a timi cu ah tette ka khan hau ti tette ka khan hau siang ku caan hong ka pe ta ko u ti Tette a khanmi cu mu khi zeidah khan ti cu Khrihfa upa kum hra ka ṭuan cang te. Atu Khrihfabu ah khin evangelic kan sawm hna i mu kan dihlak ten kan kut thlir hna usih an ti ah hin a celh bak hi ka celh lo ti kut zei ruang he kan kut hi a kan thlir ter anmah nih yan thlir ko hnga lo zei ruang he a kan thlir ter hnga ka ti ti le ka thlir kho bak lo ti ka van in he ka van in he le hi tiang hi ka thlir khawh ti hi tiang hmanh a rit tuk cang ti a rit tuk cang le ka kut thlir hi a rit tuk cang le vei aw ka thlir kho pak lo hallelujah au hna seh hallelujah tiah kan dihlak ten kut thlir in hallelujah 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 tiah tin hau si an van ti bak an ka celh bak tu ah mah bantuk evangelist ti cu sawm ti lo ding se ka ti ti kha nane hi ka hin ka van phan i Bawipa nih ka nunnak ah khuaruahhar a van ka tongh hnu ahcun amah ten ai thlir e ti kha lio ka rak thlir hi can lawng ka thlir khawh i thir bantuk a rit ti atu ahcun e lawchon bantuk hi si cang ti a zan tuk han duh tawk in ka thlir khawh le hallelujah zong hi mu duh tawk hin Bawipa hi ka pek khawh ka kut ka thlir ko ah hin kai lawm tuk ati Bawipa thangṭhatnak ka kut hiti ka thlir ko ah hin kai lawm tuk ati zoh hmanh u dawtmi hna Pathian sinah cun an kut thler hna seh ti Pathian sin an kut thler hna seh ti kannih cu kut thler te hna hi khi a herh lo ah kan ruah cu kut thlir te hna hi a herh lo ah kan ruah cu Pathian bia nih a kan fialmi si dawtmi hna hihi kal sual ah ruat hlah u aw hlasak i kut thlir te hna khi kal sual ah ruat hlah u aw Hi Pathian bia nih a kan fialmi dawh si hi aw. Pa paohpaoh nih hmun kip ah thlacam hna seh ti ka duh ti bak cu. Zoh u Khrihfabu ah niruk ni thlacam te hna an hril ah khin nu dawh an chuak deuh cu pa nakin Bible nih cun pa paohpaoh nih hmun kip ah thlacam hna seh a ti caah khan ti kan pa le hna zaangfah kan nawl ko hna. Vai thlacamnak hin van i pumpe deuh ko u law Bawipa thangṭhat tik zongah kuthler kha nan ningzak hlah seh timi te kha sawm kan duhmi hna cu si. Nai khan crusade ka va tuahnak ah khan te vai nuva pakhat kha bia bia an chimmi ka theihmi cu te khi amah kan sawmmi pa kha an pa nih khan ka uar ngai a ti sia pakhat an rak sawm le le pakhat nih khan zei ruang dah na uar tiah khan a ti a thawngṭha chimmi kha ma na uar tiah a ti le hallelujah a hmang lo le ka uar ti vai khi anih cu bawipa a thangṭha zong dai te um lo ka uar ti hna kan si ve sual cu Hi kan Bible nih nan kul hler u a ti ko caah khan zeidah dawtmi na tu zing ah hal kan duhmi cu mu na nunnak ah Bawipa thangṭhatnak ah khin zeidah zeitik dah a noh sung na kut thler in Bawipa na thangṭhat si mu zeitik dah noh sung na kut thler in mu Bawipa kha na thangṭhat si na nunnak van i hlet ve hmanh A tak a tak cun Jehovah Pathian caah hin a zungzal hla a sa dingmi kan si. Dawtmi na nang le kei cu Pathian thangṭhat dingah sermi kan si. Pathian thangṭhat a petu ding hrimhrim kan si cu. Cucaah cun Jehovah Pathian hi Bawipa Jesuh Khrih Pa Pathian zungzal in thangṭhatnak a pe peng dingmi kan si. Chun zan zungzal in Bawipa hi thangṭhatnak a pe peng dingmi kan si timi kha van chim ta kan duhmi hna cu si. Cucaah cun dawtmi hna, hi hi ka chimmi cu mu thlacamnak in kan si bantuk ti kan tuah lengmang dingmi si mu. Thangṭhatnak a pe lengmang ding kan rian hrimhrim si. Na huam caah maw lili na rian hi na ṭuan, na rian si caah dah na ṭuan? Na rian si caah dawtmi hna, rian nan ṭuan pengmi khi nan huam peng maw? Susi ṭuan khi nan huam peng maw? Ar in zoh hi nan huam peng maw? Huam peng hlah. Nan zei ruang dah nan ṭuan? Ha? Nan rian si caah, nan rian si caah si ko lo maw? Nan huam peng lai ka zum bak lo, dawtmi hna. Ni chiar te susi le hi nan huam peng la ka zum bak ve lo. Nan bat caan um la. Cikhat te cu mu mitkuh cim lo nan um caan um ve lai. A caan ah cun ti coffee hna nan i din sual i ti hngilh kho lo nan van um caan um la. A caan cun mileng khualtlung nan van ngeih i tuan te nan i khawh lo caan zong um ve lai. Nan i harh ve ko lai cu dawtmi hna. Asinain nan i thawh lengmang ve ko cu mu. Nan i thawh lengmang ve ko cu. Ka Khikhi nan lung a thawh peng caah si lo cu, nan huam peng caah si lo cu, nan ṭuan ding hrimhrim nan rian a si caah nan i thawh pengmi le nan va ṭuan pengmi si ko cu. Cu bantuk in cu dawtmi hna Pathian biakinn kan si caah hi mu na lung chuah lawng Bawipa thangṭhatnak pek ngah lo hi aw na lung a chuah pek chuah lo pek Bawipa thangṭhatnak pe ding na si. Amen. Na rian hrimhrim si lung chuah lawng ah si hlah seh lung thawh lawng ah biakinn a phan dingmi kan si lo. Kannih cu Pathian biakinn kan si. Bawipa kha lungthawh caan lawng sunparnak a pe dingmi kan si lo. A zungzal in Bawipa kha sunparnak a pe dingmi kan si. Lungthawh caan lawng kan cabuai cungah rawh um lawngah oh thank you Jesus mu meh thaw bak Bawipa ṭha bak meh a thawt lawng khan Bawipa ṭha bak ti ding si lo. Meh um lo zong Bawipa ṭha bak mu ti ding bak kha si cu. Cucaah cun dawtmi hna, thlacamnak in kan si bantukin atu ka chimmi lungthawh caan lawng tuah dingmi si lo. Mu cu ruang daw thawngṭha ṭha te ngai u ka tinak kha te rian na ṭuanmi kha na huam caan lawng na va kal lo cu. Na rian si caah na ṭuan peng cu zumh awk tlak tein cu bantuk cu Pathian inn na sinak zumh awk tlak tein um ve ti kha sawm kan duhmi cu si. Pathian inn na sinak zumh awk tlak tein um ve. A zungzal in Bawipa kha thangṭhatnak pe pek na lungthawh caan lawng si hlah seh. Cun thlacamnak le nawlnak kha Pathian sin a tuah zungzal dingmi kan si. A zungzal thla a cam dingmi kan si. Zei ruangah thlacamnak inn kan si cu? Thlacamnak inn nih cun thlacam zungzal in Bawipa sinah kan pek awk si cu. Efesa dal ruk cang 18 van kau ta hna usih. Efesa del ruk cang 18 hi vialte hi thlacam bu in tuah u law Pathian kha bawmhnak hal u. Thlarau nih an hruai hna ning in zeitik caan poah thla cam u. Hi caah timhcia tein um zungzal u law nan hnabei zeitik hmanh ah dong hlah u. Pathian mi hna caah thla cam zungzal u. Kha hi vialte thlacam bu in tuah zungzal u law Pathian kha bawmhnak hal u ti kha. Dawtmi hna, Thlarau nih an hruai hna ning in zeitik caan poah thla cam u. Hi ca timhcia tin um zungzal u. Nan hnabei zeitik hmanh dong hlah seh. Pathian mi hna ca thla cam zungzal u ti. Hi a chimmi hi a zungzal in kan tuah dingmi rian pawl an si. Mu hihi na tuah lo ahcun Pathian biakinn na sinak khan na tling lo tinak si. Hi na tuah dingmi na rian simi hi na tuah lo ahcun Pathian biakinn na sinak kha a tling lo. Tahchunhnak ah mu zohhmanh u rian hi na huam caan lawngah ṭuan law Bawipa kan hal tuah hna lai. Atu na suhsi dawr te khi na lungthawh caan lawngah va ṭuan law mah dawr khi na ta si kho peng lai ma? Ku Tracy pa? Si hlah. Zei ruangah? Rian cu ṭuan peng hau. Na ṭuan peng lo cun na ta si lai maw khi dawr khi? Si hlah. A ngeitu nih a lak lai midang pek ko lai. A ngeitu nih an chuh lai i midang kha pek ko lai. Na ta a si zungzal kho lai lo. Zei ruangah na rian pei na tlinh lo cu. Mu na rian pei na tlinh lo cu. Cucaah cun dawtmi hna Pathian biakinn na si nain Pathian zong thangṭhatnak na pek lo, thla zong na cam lo si ahcun Pathian inn na sinak kha a tling lo. Mah kha ka chim duhmi si. A tling lo. Na rian ṭuanmi a hmaan lo. Na rian a simi kha punghman tein na ṭuan lo cu na rian ṭuanmi hmaan lo tinak si ko cu. Cucaah dawtmi hna, Bawipa na cungah kai lawm tuk. Mu hihi kan tuah peng dingmi si van ka zul ta Bawipa na cungah kai lawm tuk. Ka pa na cungah kai lawm tuk. Dawtmi hna hihi cu kan tuah phung hrimhrim si. Bawipa na cung kai lawm tuk ka pa na cung kai lawm tuk timi cu a caan caan lawng hmanh ah si lo in ti a zungzal in kan tuah dingmi a si. Hi bantuk hi Bawipa sin nan duah lo mu na chim lo ahcun na rian ṭuan ning kha a hmaan lo. Hihi kan lifestyle ding si kan nunphung hrimhrim ding si mu Bawipa cungah i lawmh peng kha kan nunphung hrimhrim kha a si awk si ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah cun dawtmi hna Bawipa thangṭhat pek dingah zeihmanh i donhter hlah mu na dirhmun zong i donhter hlah na harnak zong i donhter hlah ti sawm kan duh. Bawipa sin thlacamnak dingah zeihmanh i donhter hlah i donhter hlah i donhter hlah. Mi cheu cu kan i donhter mi tam tuk. Ei ro ul thlacam ret ka duh ko na ten ko ka fale hi zohkhentu an um lo le hei ti bantuk hi mu an duh vial ah le khual an tlawng ko. Okay. Ai. khi off day um bak lo nan sin rat hi ka duh ko nan aw suh si tuan ca an ti nan ti ngasio le ram riah cun an kal kho ngai ko cu kha tuak hmanh um mu. Cucaah cun dawtmi hna zeihmanh i donhter hlah. Bawipa thangṭhatnak pek ding na pawngkam minung zong i donhter hlah. Ah an ka zoh ah hrut an ka rel la ti hlah. Anmah rel le rel lo kha poi lo. Mi nih zeitindah an ka hmuh lai ti khuaruah cu phungthluk bia nih ṭihnung tuk ti. Mah ca cu mi nih zeitindah an ka ruah lai zeitindah an ka hmuh lai timi khi ruat hlah u. Mu thangṭhat Bawipa sinah lawmhnak chim nan ningzak hlah si Jesuh kha zahpi hlah. Zoh hmanh u kan chim hna. Thank you Jesus ti hi kan cawn peng cu mu ka hin cu Bawipa kan i lawm tuk ti kan ti peng cu. Voikhat cu Sem club ah kan kal. Ah Sem club ah kan kal thil ka duh mi te ka ka hmu kho zok lo. A rian ran nak lawi kan duh te ah khan a tuan mi pa khi mah Sem club angki ai hruk mi a pia angki ai hruk mi khi ka va kal cu. Hello ka ti cu zeitin na herh a ka ti. Ma kha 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 ka duh le khoika dah um hnga ka van ti cu. Khi a van ka ti colh ka rak hmu lo le sema ka pawng ah rak um ko a ra le zong khi a ka ti lai kai lawm tuk oh thank you Jesus ka ti a lau tuk le a ka zoh la ka kal tak diam a au bakin ka au le sim club chungah cun thank you Jesus ka ti kai chim duh mi cu ti Bawipa kai lawm tuk ti chim hi na ning zak hlah seh na ning zak hlah seh zeihmanh nih in donhter hlah seh thlacam le Bawipa thangṭhatnak pek kha na dirhmun na harnak zong nih in donhter hlah seh. Cucaah cun dawtmi hna van ka zul u thlacam na huam zong huam lo zongah thla na cam a herh. Pakhat le pakhat kha van i sawh law na huam zong huam lo zong thla na cam a herh van i ti tu au. Thlacam cu zeitin ka ti kha na huam caan lawng a si maw? Sila a zungzal in thla cam u ti caah cun a zungzal kan huam peng la lo cu fiang tuk ko cu mu. Mah ca cun dawt kan huam lo zong thla cam ko hna usih. Kan huam rian zong ṭuan kan huam peng lo cu nang kan ṭuan ko cu cu bantuk in thlacam zong kha kan huam zong huam lo zong ah thla cam peng hna usih ti kha Bawipa Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. A ruang cu dawtmi hna zumhnak cu feeling si lo. Zumhnak cu feeling si lo mu. Dawtmi hna zumhnak cu feeling a si lo, huam caan lawng tuahmi khi si lo, a zungzal in tuahmi khi si ti kha van chimh ta kan duhmi hna cu si. Cucaah dawtmi hna mu bia i hal tuah usih. Na innpa kha na pawng ṭhumi te kha thlacam hi na duh maw tiah van i hal ta tuah u. Kha van i hal rih u. Atu hi teh thla na cam maw van i ti u. Atu te teh thla na cam maw van i ti tuah u. Kha nan cam maw? Atu te teh thla nan cam maw? Cam. Kha. Asiloah na harnak kong dah na ruah tiah van i ti ṭhan tuah u. Kha rak ka zul u. Atu te hi thla maw na cam? Asiloah na harnak kong te kha dah na ruah? Minung tampi cu biak ah kan ral thla kan cam lo, kan harnak kong kan ruat. Thla kan cam bak lo ka khuaruah har tuk. Biakinn ah kan ral le thla kan cam lo. Zeidah kan ruah? Kan harnak kong kan seih kuiin zeitik thla hi tlang um hi har tuk le ka tlun khawh la. Ah, thlen hi an timi zong hi thlakhat deuh ah shawh ngah hnga maw? Oh, dawtmi hna nawl ngeih cu i det khawh si lo la poi tuk ee. Oh, tangka bantuk an ti, thil cawk bantuk a si lo cu Bawipa nawl ngeih cu mu. Thil te hna cu an cawnmi kan det khawh hna cu ti. Nawl ngeih cu i det ding hi um lo cu mu. Kha dawtmi hna keimah tu nih kan hal hna lai mu. Atu ten thla ma na cam, na harnak kong dah na ruah? Na dirhmun kong dah na ruah? Minung tampi cu hi ka ah kan um na buin kan harnak kong kan ruat. Bawipa kan fuh buin kan harnak kong kan ruat. Dawtmi hna, tuzing ah thawngṭha chimh kan duh. Pathian nih na harnak an tawlrel piak cuahmah ko cang. Na harnak vialte kha an tawlrel piak cuahmah cang. Cucaah cun na harnak kong kha ruat ti hlah ti kha sawm kan duhmi tu si. Cucaah cun pakhat le pakhat kha Bawipa nih na harnak kha an tawlrel piak cang. Cucaah cun na harnak kha ruat ti hlah tiah van i ti ta hna usih. One, two, three. kha. Keimah nih ka van chim lai mu. Bawipa nih na harnak kha an tawlrel piak cuahmah caah na harnak kongah na lungre thei hlah, na harnak ruat ti hlah. Dawtmi na atu ah na lungre theihmi kha an tawlrel piaktu um. Amen. Bawipa an daw tukmi na pa, a nunnak pek tiang an dawmi pa nih an tawlrel piak cuahmah lio si hi. A tuah cuahmah lio deh si hi. Mah ca cun ruat ti hlah, ruat ti hlah, zei kong hmanh ruat ti hlah, thla cam cang. Zei kong hmanh ruat ti hlah, thla cam cang. Bawipa nih an tawlrel piak dih cang ti kha tuzing zongah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Thla cam na harnak kong kha ruat ti hlah. Dawtmi hna, Khrihfa a simi paohpaoh nih cun thla hi kan cam awk bak a si mu, kan cam awk bak a si timi kha philh hna hlah usih. Thlacam hi, ah, kei cu thlacam hi ka huam tuk lo timi nan kut thlir tuah u. Ka i pheh lo tein kei cu thlacam hi ka huam tuk timi sang deuh in, sang deuh in. Ka ka pakhat pahnih lawng maw kei cu thlacam hi ka huam tuk phun si lo timi ka thlir u sau deuh in. Ka kai lawm. Zoh hmanh u, kai lawm tuk. Nan thin hang lam ka chim la le. Hang hlah ta ka okay a han lo cu ka chim la mu. Thlacam a huam lo mi cu something wrong nan set. Ki a hmun pakhat khat ah a palhnak um ko ti nak mu. Ka khat khat ah hin a palhmi rak um ko. A ruang cu thlacam in simi nih thlacam huam lo kha cu a zei dak ah khin tahchunhnak ah thil suknak seh simi thil kan suk khawh lo ahcun ti a zei te dak khi a rak rawhnak um la mah bantuk thlacamnak in si ko i thlacam huam lo cu thlacam huam lo cu khi a ka khat khat te ah khin a rak hman lo nak te le a palhnak te um ko la cu cu nan cohlang kho ma? Eh, kai lawm tuk mu ke kan sikmi hna si lo mu. Ke ka chim duhmi cu ti kha thil suknak si ṭung i thil kan suk khawh lo ahcun, ai mer khawh lo ahcun a zeiti dak khi khi a pelhnak te um ko la mu. Cun vacuum zong kan van dawp i tikah a thli lawng hna a chuah i mu, a hnawm ai lak khawh bak lo ahcun a kan ti le kan phoih khi aw, kan phoih le hnawm hna a rak khat caah a si men lai cu le hnawm le sam hna nih a rak ngerh dih mi kha kan van la tikah cun ti kan van tuah ṭhan tikah cu a ngah ṭhan cu mu. Kha mah bantuk khan te dawtmi hna, thlacamnak in na si nain thlacam hei na huam huaha lo a si bak ahcun a zeite dak ahcun a rak pelhnak te um ko lai timi te kha van chim ka duhmi cu si le khoika zawn te dah a si hnga timi cu kanmah cio kha i check ṭhan ko hna si ti kha tuzing ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si kha. Dawtmi hna, tuzing ah hin thazaang pek kan duhmi hna cu thlacam ko hna usih. Thlacam lungput hi ngei ko hna usih. Kan theih lomi pakhat te cu ti Pathian cu kanmah he ai pehtlai zungzal ko cu. Pathian nih kanmah he ai pehtlai zungzal ko cu. Asinain thlacamnak ah kanmah kha punghman te kan um lo caah khan amah he kan i pehtlai kho zungzal lo. Bawipa cu kanmah he ai pehtlai zungzal ko. Asinain kanmah tu kha thlacamnak ah kan i punghman lo caah kan thlacamnak ah punghman te kan um lo caah khan kan i pehtlai zungzal lonak kha a si timi te kha van chim ta ka duh. Cun thlacamnak cu dawtmi hna zeidah a si ti si ahcun ti zumh awk tlak sinak le toidornak langhternak si cu. Thla na cammi nih hin Pathian sinah zumh awk tlak mu sinak le toidornak langhternak kha a si. Cun thlacam lo te hna i phorhlawt bak si cu. Thlacam lo te hna leng chuah cu ti Bawipa na ka telpi lo zong a poi lo. Nangmah nei tel lo zong a poi lo, keimah tin kei tuah khawh tuk ti khi si cu. Tahchunhnak ah ka tahchunhnak ah nizan ah brother Joseph ti ka na khawt kong ah khan bawmtu na herh caah keimah lawng nih ka si kho lo ti na hngalh ruang khan bawmtu na hal ko hna lo mei? Kha meeting nan ṭhut hlam na hal hna ka mu. Nain ka keimah lawng nih ka tuah khawh ti phun in um lo na na au hna ngam he maw? Anmah kha au hlah. Ni nah hin Pathian na sawm lomi nih khin zeidah langhter ti cu nei uahnak langhter cu, oh, Bawipa ai tel lo zongah mu I can do, ka tuah khawhmi si ti he khin ai khat ka kha uah bak si mu. Nain oh ka tuah kho lo, hong ka bawm ti cu toidor si cu. Mah ruangah thlacam hi toidornak langhnak pakhat si ve ti kha sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah cun dawtmi hna, zeizong vialte hi Pathian cungah ai hngat dih timi lungput in Bawipa sinah thlacam ko hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah cun thla kan cam dingmi a biapi tuk. Thlacamnak in bantukin thla na cam maw? Thla cam ko mu kha. Tahchunhnak ah thlacamnak cu zeidah a si timi te kha kan van ruat ṭi ṭhan hna lai mu. A si ahcun dawtmi hna, thlacamnak cu zeidah a si? Mi cheukhat caah cu mu thlacamnak cu biaknak i tuahsernak an ruah lengmang. Mu thlacamnak hi biaknak i tuahsernak hin an ruah lengmang. Asiloah khi harnak an ton caan, herhnak an ton caan lawng i tuahmi phung ah an ruah. Mi cheukhat atu kanmah zong hi kan si ko cu. Thlacam hi mu herhnak kan ton caan le te ko, harnak kan ton caan lawng ah khin thlacam ding a si tiah kan ruah tawn. Khi biaknak chungah ai telmi phung pakhat ah khin kan ruah thlacamnak hi a si lo dawtmi hna. Thlacamnak cu thinlung thil bak a si. Mu thlacam cu thinlung thil bak si i kan lungthin le Pathian karlak lam tawi bikmi si. Van ka zul ta o thlacamnak cu kan lungthin le Pathian karlak ah lam tawi bik a si. Van ka zul ta rih thlacamnak cu Pathian le a fale karlak ah a ummi pehtlaihnak kha a si. Ka dawtmi hna zoh hmanh u. Thlacamnak cu Pathian a fanu le a fapa hna karlak ah naihniam tein pehtlaihnak le hawikomhnak khi si. Cucaah cun hitin ka van chim la mu kan fiannak kha ding caah thlacamnak cu khi harnak ton caan lawng i Bawipa auhmi khi si lo. Tuzing kan chimmi thlacamnak cu mu khi herhnak kan ton caan lawng i heh te Bawipa va fuh khi sin i thlacam khi thlacamnak kan timi si lo. Tuzing i thlacamnak ka timi cu amah Pathian he hawikomhnak ngeih, amah Pathian he pehtlaihnak naihniam tein um kha ka chim duhmi si ti kha van chim ka duh. Cucaah cun dawtmi hna thlacamnak cu mu bawmhnak hal in Bawipa nawl le auhnak ruang i khi meeting chikkhat te va ṭhut bantuk hi a si lo mu. Pathian he pehtlaihnak a si. Thlacamnak cu Pathian he hawikomhnak a si. Zoh hmanh u. Pathian he hawikomhnak, Pathian he pehtlaihnak na van ngeih te cu thlacamnak hi Pathian he naihniam tein um khawhnak caan ṭha a si. Hawikomhnak ngeih si timi na van hngalh tik ahcun ti thla na cam tikah khin Pathian nih khin nangmah kong ah khin a ruahmi thil a ummi zong khi an hngalhter lai. Mu Pathian nih an duhpiakmi zong khi an hngalhter lai. Cun nangmah ca lawng hmanh si lo khin midang pakhat ca thla na va campiakmi tiang hmanh in khin Bawipa nih a hmuh ning le a duhpiak ning hmanh khi midang ca tiang hmanh khi Bawipa nih an hngalhter khawh. Mu khakha ka chim duhmi cu si. Mu ke Pathian lungthin, Pathian ruahnak, Pathian duhnak hngalh khawh si. Van ka zul u thlacamnak in Pathian lungthin, Pathian ruahnak, Pathian duhnak hngalh khawh a si. Oh, cucaah harnak na ton lawng thlacam ti hlah. Na zawt lawngah thlacam ti hlah. Dawtmi hna, thlacamnak cu Pathian he hawikomhnak ngeih si. A zungzal in thlacam cang ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah hodah na si cu? Pathian biakinn cun teh na thinlung kha thlacamnak in kha cucaah cun thlacamnak in na si bantukin thlacamnak ah i pumpe. Thlacamnak in na si bantukin thlacamnak ah i pumpe ti kha sawm kan duh hna. Ni ah hin minung tampi hi thla an cam ti lo. An i ngol. Thla hi an van cam an van cam le an i ngol. Zei ruang dah mi khi khi an i ngol ti si ahcun mu an dirhmun an zoh, an harnak an van zoh, an tonmi kha an van zoh ti khan ya thla ka cam ko nan zeihmah ai thleng lo an ti. Thla mah tluk ka cam ko nan ka dirhmun ai thleng lo an ti. Mah tluk thla ka cam ko nain harnak ka tong ṭhiamṭhiam ko hi zeihmanh khi a hlawh a hlawk lo an ti. Mah ruangah minung tampi khi khi thla an cam ti lo mu thlacam kha an ngol ti kha chim ka duh nain dawtmi hna khi a taktak cun thlacam na ngol tik paoh nunnak na ngol si ve nun na ngol si ve. Cucaah cun thlacam ngol hlah. Thlacam ngol cu nun na ngol he ai khat. Cucaah cun thlacam ngol hlah. Zeitik hmanh ah thlacam kha ngol hlah. Zei bantuk hmanh nih thlacam kha in donhter hlah seh ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Minung caah kan nunnak ding caah hin ti le rawl a herh bantuk in ti. Minung caah rawl le ti cu kan nunnak a si cu mu. Cu bantuk in dawtmi hna thlarau minung caah cun thlacamnak bak hi kan nunnak si ve. Thlarau minung caah cun thlacamnak hi kan nunnak bak a si ve. Cucaah cun dawtmi na nangmah na cam dingmi cu ahohmanh nih an i campiak la lo. Nangmah te na cam dingmi thlacamnak um ve. Khakha cu ahohmanh nih an i campiak la lo. Mu Bawipa ka zaangfah ko timi hna hi cu nangmah bak nih na ti haumi si. Mi nih an i ti piak lai lo. Bawipa kai lawm tuk ti hna hi cu na nu na pa nih an i ti piak cawk hna lo. Oh. Nangmah aiawh in campiakmi um ve i nangmah hrimhrim nih na cam dingmi um ve. Mah ca cun Bawipa Jesuh ka zaangfah ko timi hna cu nangmah aiawh in midang nih campiak dingmi si lo, nangmah nih na cam dingmi si. Bawipa Jesuh kai lawm tuk timi hna cu nangmah aiawh midang nih an i chimpiak dingmi si lo, nangmah bak nih na chim dingmi khi si. Cucaah cun dawtmi ah kanmah ten thla kan cam dingmi um hi aw. Mi nih an i campiak khawh lomi um hi aw. Cucaah cun cam ve cang. Bawipa Jesuh ka zaangfah ko. Bawipa kai lawm tuk timi cu kanmah ten kan cam dingmi si. Nangmah ten na cam dingmi kha ahohmanh nih nangmah aiawh in an i campiak lai lo. Cucu nangmah cam dingmi si ti kha van chim ta ka duh. Cun dawtmi na Pathian cu nangmah bak nih na biak a hau. Nangmah bak nih na thangṭhat hau. Cucaah midang nih khan nangmah aiawh in an i thangṭhat piak lai lo. Nangmah aiawh in an i biak piak lai lo. Cucaah cun na lungthawh lawngah thangṭhatnak pe ti hlah. Na lungthawh lawng thlacam ti hlah. A zungzal in a thawh zong thawh lo zongah thlacam cang ti kha thlacam kan sawm duhmi hna cu si. Dawtmi hna, ka pa na zaangfahnak ka herh timi hna cu ngol loin kan cam dingmi thlacamnak si. Ka zeizong vialte caah hin thlacam na cawn a hau. Dawtmi hna, tuzing ah hin mirum na si maw? Thlacam. Si cu misifak na si maw? Thlacam. Na zaw maw? Thlacam. Na dam maw? Thlacam. Kha hika hin na rum maw ka van ti le ko mo sat nih kha hitim van ti cha ka luat la ti a rawh men la ah na sifah zong thlacam. Mu na zaw maw ka van in ti ah khan vai kei cu ka dam ko, thlacam ka hau lo na ti men la. No, no. Na zaw maw? Thlacam. Na dam maw? Thlacam. A zawmi zong nih Pathian kan herh, a dammi zong nih Pathian kan herh, a rummi zong nih Pathian an herh, a sifakmi zong nih Pathian kan herh. Pathian herh lomi hohmanh kan um lo. Cucaah cun dawtmi hna, na dirhmun zeidah law, atu lio te nei nuamh lio te si maw thlacam. Bawipa, ka dirhmun hi nangmah thawk ai nuam tuk thil lo thlacam. Na dirhmun ai nuam lo maw, Bawipa? Hi dirhmun zong na ka khamh khawh ko cang caah kai lawm tuk tiah thlacam. Kha. Cucaah cun leiba na ngei maw? Ha? Ngei thlacam. A phi cu thlacam. Ka, ka ngei lo timi zong thlacam. Na nun an ṭemṭawn tu um maw tu zing ah hin? A um maw? Na nun ṭemṭawnnak in a khatmi um maw? Thlacam. Na thi dengmang maw? Thlacam. Na ṭhawng maw? Thlacam. Kha na thi dengmang maw? Thlacam. Luke 23 kan van kau hna lai. A donghnak lei kan phan ko cang mu, van i inn ta ko u mu zaangfahnak tein. Luka thawngṭha dal 23. Luka thawngṭha dal 23 caang 40 le caang 6. Luka thawngṭha dal 23 caang 40 le caang 6. Jesuh cu aw thang pin a au i ka pa na kut chungah ka thlarau kha ka chia tiah a ti. Cucu a chim dih in a cat. Luka thawngṭha dal 23 caang 40 le caang 6. Jesuh cu aw thang pin a au i ka pa na kut chungah ka thlarau kha ka chia tiah a ti. Bawipa Jesuh cu vailamtahnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih cu a donghnak bik thaw cu a donghnak bik a thaw cu thlacamnak bak ah a hman. Amen. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu vailamtahnak ah a donghnak thaw a donghnak a thaw cu thlacamnak ah hman. Tuak hmanh u. A donghnak a thaw te khi thlacamnak ah hman. Cucaah na thi deng maw? Thlacam. A donghnak kan thaw hi thlacamnak hmang hna usih. A donghnak kan thaw hi thlacamnak hmang hna usih. Vailamtahnak ah kan Bawipa Jesuh a donghnak bik thaw cu thlacamnak ah a hman. A mak tuk. A donghnak bik a thaw bak kha thlacamnak ah a hman. Zeitluk in dah thlacamnak a biapit ti a hngalh cu. A donghnak bik a thaw bak hi thlacamnak ah a hman. A nu chawnhnak zong ah a hmang lo. A zultu chawnhnak zong ah a hmang lo. Thlacamnak ah a hman. Zeitinti ka pa na kut chungah ka thlarau kha ka chia tiah ti. Cun cucu a chim dih bak in a cat ti. Thla a cam dih bak in a cat. Cucu a donghnak a thaw te ka si. A donghnak a thaw te bak kha thlacamnak ah a hman. Dawtmi hna, thlacam lo i nunnak cha cun ti thlacam bu i thih hi a ṭha deuh ka ti. Man ka zul u, thlacam lo in nunnak cha cun thlacam bu in thih hi a ṭha deuh. Mu sualnak tuah peng in nunnak cha cun ti thlacam bu te i nunnak a liammi zong hi a ṭha deuh ko. Nai ah khan kan upa nih 40 rawl rak ulmi um i khi atu tiang khi ai chih khah lo a rak i cong lo ti ko usih mu kan i congh lai kan ti lio khan ka fale nih an ka congh ko la ti tlun kha a duh peng. Mah cucun ni 30 nak hrawng khan a rak der pah cang. Tiah khan congh kha zohkhenh kan rak duh tuk nak khan ti kan hmai kha a kan khap lo caah si lai cu inn tu ah khan an ka zohkhenh ko lai tiah a ti le a va a tlung ti kan nih a dam ko rua tiah kan rak ruah natein ti a rak i cih khah lo ka ti lai mu a rak i cih khah lo makha kan van i chawnh te ka dawt he zong khin khi kan zaangfak tuk sinan khat lei kan thazaang kai pe mi cu ti o ma ti khin khi ai cih khah kho lo ti ko si mu asinate khin ti ai lawm Khrih ah ai lawm a nun hi ai lawm tuk zingzan ten live hi a rak ngai peng ve ko atu zong hi ngai ko la ka chim hi a theih ko la mu la kai chim duh mi cu te khi thlacam lo in nunnak cha cun thlacam bu te thi zong hi a ṭha deuh zei ruangah thlacam pah i thih cu nunnak si cu aw nan thlacam lo i nun cu thihnak si cu van ka zulu thlacam pah in thih cu nunnak si zungzal nunnak na co cu kha nain thlacam lo in nun cu thihnak a si. Dawtmi hna, tuzing ah hin zeidah na tonmi ka thei lo. Harnak na tong maw? Thlacam. Na zaw maw? Thlacam. Kha Jeim dal nga van kau tau sih. Jeim dal nga caang thumnak. Jeim dal nga caang thumnak ka rel lai. Nan sui le nan ngun cu cirik nih a ei hna i hi cirik hi nanmah sual an phawtu hna tette a si lai i nan sa kha mei bantukin an eitu hna a si lai. Hi a dong dengmangmi caan ah hin chaw le va kha nan i khon hna. Jeim dal nga caang thumnak ka nolh lai. Nan sui le nan ngun cu cirik nih an ei hna i hi cirik hi nanmah sual an phawtu hna tette a si lai i nan sa kha mei bantukin an eitu hna a si lai. Hi a dong dengmangmi caan ah hin chaw le va kha nan i khon hna. Dawtmi hna. Nihin ah hin ti minung tampi cu khi chaw le va kan i khon. Chaw le va he tiah kan i khon. Kan chaw le kan va ka he tiah mu khi investment ka ti ko lai cu ti investment kan tuah mu khi kan i khon kha. Nain dawtmi hna bia kan hal tuah lai. He tiah na taksa caah chawva ka he tiah nei khon hna investment na tuah mu na thlarau caah teh zei hi dah nei khon ve na thlarau hi caah teh zeidah investment na tuah ve ti kha tuzing ah i hal hna usih ti Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si kha zeidah mu na invest mi si ve taksa caah cun tangka suingun chawva khi investment kan tuah cu mu kan taksa caah kan thlarau caah te zeidah investment kan tuah ve tuzing ah Jesuh min thazaang pek kan duhmi hna cu na thlarau caah investment na tuah khawhmi cu cu thlacamnak si amen thlacamnak hi na thlarau caah investment na tuah khawhmi te cu si cucaah cun thlacam peng ko thlarau lei invest a si thlacam cu thlarau lei invest tuah a si a phu tuk Cucaah cun thlarau lei in invest tuah ve ko. A rannak a phichuak cu na hmu men lai lo i asinain ti thlarau lei in na invest tikah cun mu thlarau lei ro nei chiah si cu. Thla na cammi hi Pathian sinah ro nei chiah si cu. Cucaah cun vawlei cungah cun sui lungun te hna kan chiah cu an lo tlau kho cirik nih ei khawh hna cu mu jem nih ti bantuk khan nain dawh hna Pathian sin ro i khonmi cu zeitik hmanh ah a tlau ti lai lo cu. Cucaah cun vin ka zul ta u thla na cam tik poah ah hin thlarau lei ah ro nei chiah si. Thla na cam tik poah ah hin thlarau lei ah ro nei chia. Cucaah cun ne minung tampi cu te tangka lawng hi khi taksa lei caan tangka lawng hi kan chiah tawn cu mu investment kan chiah tawn cu mu kha thlarau lei te zeidah na chiah? Thlarau lei ah investment chiahmi na ngei cang maw? Kha bia kan hal tawn hna lai. Vawlei cung chawva hmanh hi investment nan chiah in a karh colh hme maw tam pipin a karh colh hme maw? Ha? Karh hlah. Ka ka chia bal timi van ti van van nan van thlir to. Ah okay. Kai lawm tuk. Ha. Ka ṭa kan hal to lai. Na min ho dah si cu? Johnny. Okay. Na mit kuma? Okay, ṭha tuk. Okay, investment na chiah te ko. Zei a karh colh ma? Yeah. Okay. Si ko lo ma ti tangka te na cu mu kha zoh hmanh u mu investment kan che i a van kat mi lo kan ti a lo tlau ṭhan ko cu mu ka cu cu a phu maw cu a phu lo cu dawtmi na nan ti a tlau kho lo dingmi cu Pathian sin kan chiahmi lawng lawng hi a tlau la lo amen Bawipa kut i kan chiahmi lawng lawng Bawipa nih him tein a kan ven piak lai a tlau kho lo dingmi cu si na thlacamnak vialte Bawipa nih an fim piak Bawipa nih an fim piak na ro si te lai hi mu vancung khua na ro thla hi ka vawlei thla na cammi vialte hi vancung ah ro nei khom dawh si cu Zeiruang thla nan cam cu Bawipa sinah a phan peng cu mu. Thla kan cammi cu Bawipa sin phan peng. Bawipa sinah ro kan i khon si ee. Invest kan tuah si ee. Thlarau lei in invest kan tuah si ee. Mah ca cun thla cam ko ti hi tuzing ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Takka lawng in invest tuah ti hna hlah usih. Kan thlarau ca invest tuah ve cang hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna hihi a biapi tuk. Mu kha nin ah minung tampi cu taksa lei ah tangka lawng ah mu invest an tuah na thlarau caah te zeidah na chia mu thlarau lei invest chiahmi na ngei maw kha zoh hmanh u atu i na fale ca hna zong ah hin dakaw mu invest na tuah khawh cu thlarau lei in atu na fale hna caah hin tangka kha invest na tuah piak khawh na lo hmanh ah thlacamnak tin invest mu ro na chiah piak khawh hna cu ro na chiah piak khawh hna cu ka, ka pa nih hin a ka ti tawn cu mu ka pa cu rian ṭuan lo cu mu ma e kei cu aw vai inn le lo le zeihmanh chawva zong hi roh ta dingmi kan nei hna lo le amah nih cun a chim ning ah cu mu thiang thlarau hi kan roh ta hna lai thiang thlarau kan roh ta a chim duhmi cu ti Bawipa sinah hin zingzan thla kan cam piak peng ko hna e cucu kan chiah tak khawhmi hna ro si ti cu Cucu a sunglawi bikmi si ko, dawtmi hna. Zeidah ka chim duh mu? Ka nu zong si ko, ka fa zingzan in nan ca thla ka cam peng a ti. Cun ka nu le ka pa hi ti kan thawngṭha a chimmi a ngaimi ah hin bu khi ai tel peng ve min si. Ka nu hi Hakhan rak ngai peng ve. Ka pa zong hi mu Dallas in a rak ngai peng ve. Zingzan ten live thawngṭha te hi an rak ngai peng ve. Ka pa lo bang cu zingka nan chim caan i ka van i manh lo hmanh ah hin ti mu hnachiat te hi kei chiat le rawl chumh pah bu te zong ah hin ka ngai a ka ti kan hnu cu kan hi chiat hi a rawk pah le ti le a si cun ka dawt nih te an cawk piak ula ka ti thawngṭha ngeihnak ah na hman peng ṭung le ka ti kei chim duhmi cu dawt mi na ni na nu le pa hna zong te nan fale caan thlarau lei in te ro nan chiah piak khawh ko hna cucu thlacamnak in a si cucaah cun fale caah ro chiahpiak nan duh hna ahcun thlarau le ro chiahpiak nan duh hna cun thla cam u ti kha sawm kan duhmi hna cu si cun dawtmi hna na hrin rih lomi na fa ca hmanh ah thla na cam kho na hrin rih lomi atu nau ngei rih lomi nan um maw mu nau ngei rih lomi zong thla nan cam kho ko hi han ah zong cam ko cu han ah kha thla prophet Samuel a hmuh hnu ma thla cam a hmuh hlan ah Ha? Mah Bible kha nan rel bal maw? Rel bal. Ka Hannah kha fa a neih hlan ah ma thla cam fa a neih hnu ah fa a neih hlan ah Hannah kha fa a neih hlan ah thla cam kha. Dawtmi na na hrin rih lomi fa ca zong ah thla na cam kho. Hannah zong kha a hrin rih lomi ca thla cam hal. Hannah zeitindah na hrin rih lomi caan thla na cam tiah hal hmanh an chimh lai. An chimh lai. Dawtmi hna thlacamnak an halmi cu fa sawhsawh si lo kha mu profet sarih Israel mi biaceihtu sarih ano tin Pathian aw theimi sarih cucaah cun thlacam na hrin rih lomi fa ca zongah thlacam cun a ra laimi thil pakhat khat ca zongah thlacam thlarau lei ah invest na tuah a si ro nei khun a si thlarau lei ah mu ro nei khun a si ti kha philh hlah si ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si dawtmi hna a poi tukmi cu Pathian fale tampi nih thlacam kan ngolmi hi a poi taktak ka ti. Pathian fale hna nih thlacam kan ngolmi hi a poi tuk ka ti. Cucu zei ruang ah dah a si ti na hngal maw? Kum tampi thla an rak cam ko nain zeihmanh thlennak a um lo tiin an ruah, hmual a ngei lo tiin an ruah caah khan thla an cam ti bak lo. Ah, thla ka rak cam tuk ko, ai thleng hlei lo an ti. Ka lung hi a dong bak an ti. Keimah pumpak zong mu mah bantuk a ka timi ka tonmi tampi ka va ai thlennak ha ding a mu siama min ku thla ka cam lengmang ko na ne ai thleng hlei lo e a zual in a zual chin e thlacam hi ka huam ti lo ka huam ti lo a timi tampi khi ka ton hna ka fa ca thla ka cam ana in ti zeihmanh khi thlennak um lo a timi tampi ka ton hna mah ca thlacam ka huam ti lo a timi kan um nain an palh an palh na si ve cun na palh Na palh. Dawtmi hna, thlacamnak cu investment a si ti na hngal lo maw? Ziah taksa lei hmanh ah tangka nan chiahmi cu nan hmuh colh ṭung lo. Ka Johnny nih ti cang kha a miak ka hmu colh lo ti. A van a miak tlawmpal te thlau ṭhan ti. Atu cu thlarau le invest tuah dingah Bawipa nih van thlah cang. Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Taksa le invest tuah ti lo thlarau lei ah. Kha dawtmi hna thlacamnak cu invest si cu kum tampi chungah khan na thlacamnak cu tlau lo cu thlacamnak ah tlau lo cu pakhat hmanh tlau lo cu kum hra na rak cammi zong kha a tlau lo kum nga na rak cammi zong kha a tlau lo Bawipa ti i zumhnak in thla na cammi paohpaoh hi an tlau lo a hmete zong tlau lo a nganpi zong tlau lo amen pakhat hmanh an tlau lo Kum hra na cam maw a tlau lo kha kum nga na cam maw a tlau lo an tlau lo a tlau lo cucaah cun dawtmi hna a tlau lo caah khan a phichuak cu na hmuh hrimhrim te ko lai a tlau lo a um ko a um ko ruang khan a phichuak cu na hmuh hrimhrim te ko lai cucaah cun ti tuzing a sawm kan duhmi hna cu Dawtmi hna, thla na cammi vialte hi thlarau lei invest na tuah a si caah hin na hmuh colh lo hmanh ah an tlau lo. Na hmuh te ko lai. Nain duhsah te tu hna khin si te lai. An tlau lo. Kum 20 chung thlacammi tlau lo timi pakhat te tette ka khan lai mu. Uh, tukum May thla si ko lo ma mah khan ka dawt i a nu ṭa hi uh, nupi a ngei le khuaruahhar ngai si ve. Uh, kei cu an innchung khar ka van luh hi cu a sau tuk lo cu mu nain ka dawt he kan i um hlan ah ka nu he kan i daw tuk ka dawt i a nu he kan i daw tuk le 2016 khin kan rak i thei Salah 14 in sorry 2014 US company 14 kin kan thei le thla na kan rak cam ti tawn hna makin atu i a ṭa ka ti lai cu ti tukum i nupi ngei ka ti mi caah cun nupi ca khi thlacam khi rak cah tawn le cucu van tawk law keimah ka theih hmanh ahcun kum kua chung cu si ve cang cu mu le nikum ah ma si hi kan kan zung khan ti an thla ka rak cam mu ka atu ka pumin ka timi a nupi caah cun Bawipa hong kan zaangfah ko tin thla ka rak cam lio khin nu pakhat khi a ka hmuhter Bawipa nih nu pakhat kha a ka hmuhter le ka theihmi si ah Bawipa mah na ka hmuhter mi hi maw a nupi caah cun na kan chiahpiak mi si ka te le minung le in cu mu a kan duh la ti khi kan ruat lo le asinain Pathian nih khin ti a rak khan dih cang le salai cu khi zeizong vialte ah Bawipa vel thaw a tlamtling dih ka ti ko lai mu cucu van chim ta ko ning law a pu nupi caah hin ka dawt ka ka dawt ka ti hoi te le ka pu min caah hin ka pu min nupi caah hin kum zeizah mi thla hi nan rak cam cang ka ti le hi hitin a ti le zei zeitin ka ti le kum 20 a ti. khi kum 20 chung bak kha thla an rak cam. Le minung le in cun a sau maw? A sau bak aw. Nain ti a ṭha bak, the best. A ṭha bikmi bak kha a pek ve ko hna. Amen. Mah ca cun thla na cam i an leh colh lomi khi zai ci cet lai ci na halmi na a ṭha deuhmi pek an duh cu. Na halmi na a ṭha deuhmi pek an duh caah dawkaw ma ka hngak rih an tinak kha si ko cu an pek bak ko cu kum 20 chung thlacamnak cu a lo tlau ne maw? Lo tlau hlah. A pu pakhat hi um caw ka pu khua nih ei ngol ko cang u ti. Nan cam leng la a ra hlei lo hi ngol ko cang u ti. Nain dawtmi na kan ngol hlei lo kan cam lengmang te ahcun Bawipa nih mu a ṭha bikmi kha kum 20 bak ah kum 20 hnu bak ah mu a pek cang. Bawipa hi dawtmi hna a tlai bal lo, a tlai bal lo. Pathian nih a tlai bal lo. Thla kan cammi vialte hi an vaivuan lo ee. An rak kir ṭhan dih ko. Kan thlacammi vialte Pathian cu a ding tukmi Pathian ziza an ti. A kan leh ko mah tu minung hi kan lung hi a rang tuk le ti hong kan let colh seh ti kan duh caah khin si ko. Mah caah cun dawtmi hna thla cam ko. Bawipa nih an leh hrimhrim ko lai. Duhsah ten a si lai nan ti a tling hrimhrim ko lai. Mu ka hawipa zong hi nupi caan thla hi a ka camter peng ve cu aw. A camnak caan zong hi a sau tuk ve cang mi fanau pa. Mengku a ka ti lo hawi ka ti lo Pathian in pawl bantuk ma um si a ka ti ti. Mi fanau pa a cam tuk ve nan fiang ma? A cam tuk ve nan a um bak lo. A ra bak lo khi kawl a ye yong le ma pia u. Mu ai pia mi zong ki um lo te. Voi ka bia ka ruah la pawl bantuk la ma nupi lo Pathian nin um sia ka ti hnga te. Pawl bantuk la kan um kho phun la lo ti. Le keimah nih ka ti ah voi aw Bawipa nih cu pawl bantuk cu nang cu an auh mi na si lo an pek te ko la a ṭha tuk mi hna om pek te men la aw ka ti le ka dua a sau ve cang aw atu hi ka ngakchit ting ka cam le ka dua kum 30 deng cu cang la lo ma tu nupi ca thla ka cam nak hi ti ah Bawipa nih nupi van pek ciammam ci ta ko amah nak in kum 15 ngakchia deuh hnga ma kum 18 ngakchia ai dawh ning le Pathian a ṭihmi khuaruahhar bak hi si ko Pathian pekmi cu ti kha amak kho tuk. Cucaah cun dawtmi hna zeidah chim ka duh ti si ahcun mu nina an thla kan cammi vialte hi pakhat an lo tlau lo timi ka chim ka duhmi cu si. Bawipa nih hin kan thlacamnak hi a kan leh ko kha kan hnu zong ka dawt nih tette khan ko kha ti kan upa pakhat zong kha ti nu ah a tlu mu nu a tlu nu pahnih sim bak a tlu kum 8 chung ma si biakinn a phan ti lomi si a nupi nu ning kum 10 chung thla cam piak mi si mu nain ai thlen tam cu kum 10 hnu ah si ko cu a nupi nu nih kum 10 thla cam piak hnu ai thleng kha a nupi nu nih thla a cammi vialte cu a phi um ko cu kum 10 hnu tu a phi um kha cucaah cun thla na cammi pakhat hmanh an vai vuan lo hi aw thla cam Bawipa sinah ro nei khon si hi Bawipa nih na thlacam an leh hrimhrim lai ti kha van chim ka duh mu cucaah cun dawtmi hna Pathian kha na caan pe ko duhsah ten a si lai na mu amah khan bak si na thlacam lehnak cu a ra hrimhrim lai mu cu kan unu cu a men lo ka ti cu va le ca kum 10 chung bak thla a cam le mah bak ahcun thiang thlarau nih motor mongh lio bak thawngṭha a ngeihnak hmang bak in bia ruah le ka bak amah lungtho ten a ra le ka hin Bawipa he an i tong. Cucaah cun kum 10 chung thla kan cammi hi an rak lo tlau lo ti ka chim duhmi cu si. Kum 20 chung thla kan cammi hi an rak tlau lo. Kum 30 chung thla cammi an rak tlau lo. A phi hi Bawipa nih a kan pek ko. Cucaah pei Habakuk dal 2 cang 3 kha van kau hmanh u a donghnak ah. Habakuk dal 2 cang 3 Na hmuhmi langhnak a tlin caan cu a phak rih lo caah a ṭial in ṭial. Asinain a caan cu khulrang in a ra lio ko i kan hmuhsakmi cu a tling hrimhrim ko lai. A caan cu a raumi a lo lai, sihmanhsehlaw hngak ko, a tling hrimhrim ko lai i sau a rau ti lai lo tiah ti kha Habakuk dal 2 cang 3nak zeitin ti na hmuhmi langhnak a tlin caan cu a phak rih lo caah a ṭial in ṭial. Asinain a caan cu khulrang a ra lio ko, kan hmuhsak laimi cu a tling hrimhrim ko lai, a caan cu a raumi lo lai, sihmanhsehlaw hngak ko, a tling hrimhrim ko lai, sau a rau ti lai lo ti. Cathiang Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Dawtmi hna a donghnak ah kum thong hnih le kum 17 ah khin Battle Creek ah crusade tuah ka rak kal. Mah lio cu kan unu pakhat hi kum 30 le kum li a rak si i thlacam a rak ka fial. Fapa te ngeih ka duh tuk thla rak ka campiak a rak ka ti. Le lungthin dihlak tein zumhnak te he khin thlacam cu Bawipa sinah thlacam hong ka fial hong ka campiak ve tiin khan thlacam kha bawmh a rak hal ve. Keimah zong nih khan te lungtak te khan thla ka campiak ve. Ma khan thla kan van cam lio ba ah khin Bawipa nih vision langhnak bantuk khi khi pa khi fapa te khi a ka hmuhter ko cu. Fapa ca kan thla a ka camter le thla ka van campiak bak ahcun Bawipa nih fapa te khi a ka hmuhter mu. Fapa te a ka hmuhter i mah ahcun ti mah Bible ka rel ahcun mah kha kha thla ka campiak lio kha ka thei ka thei tuk. Mah khan thla ka campiak dih bak in khin ka ti mi cu ah thla kan campiak lo khan Bawipa nih fapa te a ka hmuhter e ka ti. Nain ka ti mu khi ol tein cun mah hihi a tling lai lo ka ti mu. Duhsah te na hngah hau te lai tiah ka ti. Bawipa nih mu khi khi duhsah tein a tling lai tiah a ka ti tiah ka ti le kei kha ka rak tlung kha 2017 ah si cu ti thla ka campiak cu. Atu hi 2000 zeidah dah si cu 25 eh atu ah khan May thla hrawng ma si mah khan ca a rak ka kuat. Ca a rak ka kuat le siamah mengku vai kan thlacamnak kha ti Bawipa nih hin a kan leh bak ko ee. Bawipa nih tu cu fapa te a ka pek cang ti mu. Minung lei in cun ti khi kum 40 a reng ti lo amah kha a ka a ka camter lo cun thum li lawng si cu aw. Minung len cu fa ngeih khawh saling mu nain Bawipa nih pek cu 43 ma si li hnih dek si. Mah ah khan Bawipa nih pek le kum 7 a rau. Kum 7 a rau mu. Kum 7 a rau nain a tling bak ko. Fapa te a pek bak ko. Mah ca cun thla kan cam mi hi a roh hmanh ah a tling ko lai ti ka chim duh mi cu si. Cucu kum 7 rau ko nan Bawipa nih fapa te kha a pom cawiter bak ko. Cucaah cun dawtmi hna thla kan cam mi vialte hi an lo tlau lo, an lo tlau lo. Thlarau ah invest kan tuah a si, ro kan i khon a si, a kan leh hrimhrim lai. Cucaah cun thla cam ko ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Kan dihlak te cah Bawipa nih thluachuahnak kan pek pek ko seh.